Hoy me he encontrado un bebedero de pájaros en un balsete de cazadores. Me he escondido como he podido entre las hierbas. ¡Ay, los verdecillos no querían bajar a beber! Pero cuando ya los pájaros se han olvidado de que me había escondido allí, fijaos qué marcha. Los jilgueros, con lo bonitos que son. Una rana había por allí. El alcaudón común, esperando a ver si enganchaba alguno. Los pardillos estaban de bonitos. Y jilgueros, muchos, pero muchísimos. Cualquiera pensará que esto era un verderón con las crías pequeñas a su alrededor, pero no, es un verderón adulto, y los demás son verdecillos, no son sus hijos, no.